puai fai le matamatagi ma le alipata ua muamua le aso e pe upu ia toa le moso. O le nganga fiafia lea ma le nganga whaaftai ina ua toi maua le rei so tanga ma oe le tunu pele. Samoa i le ngata i Samoa i le tunu ia whapefo i Samoa i so se tafa o le lalangi. Ua maa mai le rei o nanga ma le tautua a le EFKS TV. Whapefo i ana paanga i lunga o le upenga te whailangi. O whalofatu whawhelo i atu, i level te turunga ia ua lolo fo i aso ma taimi tātou te le whelo ai. Ia o no tulanga lava i whese te inga. Ia o sai ngā manuia, ia e maise, ia o turu ua a umau manono whai. O lo o wina tu sa atu ia le whasalaraunga i nei le malo tele o meleke, ia po le State of California. Ia i le ofisa whasalarau o sungalatoira te vasa. Ia e maise i o le mafutabai o le whionga le teitei fono, le susunga le lau le mali tole o le tei vao, e to tono le malo fiti. Ia lo fatu teia mai ia i Samoa le nei feso te inga. O falo fatu, ma fa malo atu, fa malo lua to foi, ia pe a fai ua tele na yaso tātou tele mafuta, ia ono o le mafuanga e pe ona tautala iatu. Ai o le abano le lei, ma lau le lei, tau a fiafi manuia, e o falo fatuai Samoa i lau whaafonga maua, o le anta o toa le vao Sama, le vao Filipili o mamalu, pa ia wha le malo, pa ia wha le talalei, pa ia wha le tudu. E lava le telturunga o oi o le tudu o mana tofi. E tau ia ina wha ilo atu, o le ua maua le sotainga ma le whionga, i le taitai fono, o le whaatutua i le tusa mautasi, le whionga i le limin star, le susunga i le lauda le mani toa le utepola te vao, ia o le suitaitai o le whaatutua i le tusa mautasi, o wale wha awa wina o le tātou pukalama, o le Soalepule. Pa ia tātou lango le musua, o e o whaatupeina le winato le rei pukalame, whaafutai i lo tō wanga le lei. Ma lole langi mai le uwhionga le minsta, ia o whatalo whatu, ma o wholo whatu, ia wale naite mafutabai tono le malo fiti, ia pula vinaka, ma lole langi mai le fiat. Ia, whatalo whatu, tapuala, i nei foi tu lau le nei fiafi manuia, whaafutai le atua wa tātou, toi mau foi nei mafutanga wāwala lata, tātou te whesira whai e lungo peau le ea, ia ma peau ngalu o awala whate kon los. Whaftai atu le ne voi tura le fiafi wa toi maua sef so ta inga e whawa wel tātou a wonanga. Le tātou por kalame Soalepule wa whafonga si tātou atano. Whatalo whatuai le mai mo mai Samoa le nei tula le fiafi. Ia ma le mamalu Samoa lo lala i whanua. Ia mei se foi le mamalu si tātou atano. Ia o lo taape ma whawhare le malu i tue fio le larolangi. Paanga masani o tātou por kalame Soalepule. Whaftai le tua. Tātou tue maul nei lau lau tāu FC le whaiai. Whaawau tātou por kalame masani o Soalepule i vai aso teitasi. Whaftai foi le tua ua whatau nu malmanuia whai ngā malanga fuanga al fongo tātou por kalame. Sa basa i lava tu langa o le whataritali ia. O leo tau whanua ma ua tūla i lei foi a wāle tāpena ina o tū uma. Whau o le tātou por kalame. Ma talo whatu foi le sunga le toina i atanuasa ma le whaftai tele ua whalau lao ia tūlanga o me whainga luenga e me se foi lona maota. Ia e tau abe atuai tā por kalame langa leo ta vai pasa ta puala. Ia e whaftai le atua mai tau atu i suru le tino ia o loa ina le masena. Ia di ia le atua le natu maulo malos o loo mamori atu o loo whaanga si o tātu o tano. Ua mai sa whai tāti le whisila whai. To telefoni nai tangata viri mai o tātou tālo. O tātou tāpua ia le alu whai o le swhenga le whonga o tātou por kalame. Ia, e mwhai into e mua tātou sotainga mo le toile ngā whaftai tele nei fiafi o tātou tue whiloi. Ia ma le tautonunga lava pe o na saunoa le whionga te te whono. Ia, o le tātou taulanga osi lava lea me se le tātou o nanga wal tātou TV le whakasa. Ina i manino malamalama tau puma tātou te whasoa ai. A wal sila mai moa ma le malamalama si o tātou atano. Whaftai e tuai fo i le. E tula le fiafi tātou sponsors masani. Ia, le whionga le sao ia msoe. Whionga le tamtawana ia lupu matasila le tātou motonga le Rick Harwich. Ia me se fo i le whionga i le sunga i Samoa. Ia ma tātou Samoa o tasi.
Ia mai se le o nanga ma tapo inga ma lang sua pea pa nga masani el tato por kalame Soalepule. Ma ro se Faamisionare langi mate pola. Lo va tai. Ole mate maftatu ma le lang sua le na tato por kalame le ngata sungal toina. Ia fa pe foi le fiona presidente o Samoa tas. Al menga ngo mai so so po fio ngai ngo foi ya le wa ma to ma tatu. Ele nem fiat. Ole tu tau. O fa o winner tato por kalame. Wa vai tu foi lo pena te fai lang o fa pe vai wa. Wa sola mai ngai ngo o ka ko bulu nga be fa por kiki nga ka ko ku. Ya ai ole tu tau. Le lava o to fa wa. Ina ia talia tu ai fo ia ila to le lava e fai to fa se tato. Pero ai malole lang i mama. O vai atu ya ole naite e se mai tato tu no sai nga manu ia tanga ren. Pi mana ia tamata mai nala u fio. E te sila fia pe maua le fa di manuspepa na vidi mai. Ai tele chan. Eoi. Me laudi o lalsa ongo por kalame Soalepule le o maua tala yala fatu. Sa o manatu to tele to e pol mene na o le tala yala. E wa me ana tu poile se ta imale le mautono le tato atunu. Wa uma na fai atu le upu mo o le malanga le fongo le tato por kalame. E tau wha mautu mana na sa ke rite tono Amerika. Eo, ai ele o yese tu langa whape na ua tau fia. O po i matala ia sa wha solo le kalesia. Ia, o umana mātou whiloa i marite te fono, so i te fono marite utupe. Eo, o umana wha alimanino mai ele pulenga vo i o tulanga o tātou Komiti Missionary ma meo. O le awa unanga le ale whakasa wal tātou atunu. Ai leise tu langa whapea wa matafo ina felelei manu vale tu lo fa fonga le fa pe wa e solatu ina wa tapuni tapo kame e o lea e o ta masani e tu langa me fa pe a ole malanga mai te puala se tasio fontanga ta ua ale tu langa le pulenga finga favor e ai le mta bu fule no sa tau sangalente nei sei alo ai le whengainga i le wā o Mālo Pasifika i a Malmaro Tele Amerika. Ua luas fulumontupu tau sanga terma sengi le whengainga nei a EFKS Samoa. Ia a o le mea whaula lea na tupu tau sanga lea na tenei. Na mātou malanga mei ma le whionga le tamaitai pānia i nei fiti. Ia e saini alo ia le whapopo ina le nei fsosoni ina ua tāru sanga tātou fiti matonga. E mani we, ma isi atunu u whai paanga lava i tutonu o le tātou sone o Pasifika. A vea e Mikiripati, Manauru, Palau, ma atunu u foi e te lea latou sone whangota, si izep. E matala sanga ina i loa o te tau o na whaise fufuanga i tūlanga lava nei o le so o na whangota ina. E lela na si tia i loa le pasene o le whengainga, mai le 2 miliona i le 11 miliona. O le fontangana nei na matou mai ai e Soalepule le awala. E tufa le tupelea. Mai le fontangana sa whai le lua aso taluai. Ea sa i lava le matou teritonunga foi lea e o mea lava nei o whengainga. O malava o na iai tūlanga mai o i olo na vai ina te ama o mai pita. O iai nisi o atunu o Vas Pasifika o latou tālu sanga mai. Tauna whapopo latou tupe maua. Ea, ele nā tia e o Soalapulenga lava i tūlanga masani langa. E ina isi o atunu Taipei o Kiripati. E ma Palau o atunu i o atu motu la iti. Fo i atu motu la iti a. E whaisi la popo a tele to e tātou. Ai te tele la to o ngā sami. I tūlanga fo i leo o whangotanga i te tonu o e awhia mai e le Mālo Saina, Taiwan, Amerika. Ia, o le tūlanga lava ia i le ami o tonu e ono sa ia fo i tārsanga nei e tunu ulanga te tele la to o ngā sami o mai aima whangotaina e tunu mai fafo. Ia, ai ave pe ier whaatolotolo mai le amatanga. O nei mea uma, o le van whata tia la fua, o le van tato vai ai.
Mali. Ia ua foi nei a vea le tupe ma me te ua wa mataina na langa afina ngalo. A wa o le tau mawhaina au tasi umal Pasifika FM Samoa. Na leina talia le tatou almost 4 million. Ia, mo. A o le tu ina ia mau popo ma le leia. Ia o le tatou vai tu langa e fia o mai tanga tau. Mali. Ia, sa fisiri ngia foi ala ina isi atunu o le Pasifika ia e o lo vo tatou watu te tapora fatu ato. Ia, mo. O lo vo mene o tupe a matalona tala noa o si o tatou o tala noa tai miliona ia wa matalona whape ia lango matou le whapea ia wa matalona wa i mai mamea e mana o ai lava e tite lea lato taui ia na whatuare le tūlanga watu vai o le mapopongo le metaua moe le toa a whai wale mo se tasi moe le toa o le upo Samoa moe le toa ia o e mai uma mena e tō te whemai o risk na mo o tō ma mai le tatu tera noa e malama Samoa malama vod vas Pasifika o le me fea o le mena e whai ma o whamanatu i au tātou whaasoa lusu tasi miliona o le fomi o lana e te taun tātou whaasoa i temi nei wai le esel nā temi esel nei temi e le po foi mai le se furu valu atunu o le Pasifika e le whapea waini atunu fau o mai tutonu ia e whapea nāre soi fuanga e pei e vai lo se siwa te le tupe ia a matalona langa ia o lo fatu atu apea na toro pol fono lo ia ile si fontanga tele e fai tono o maro Papua New Guinea a setembra o inana le toro po ia fono le to e fa wai a le nganga na leina malanga mai te pola o le fa moe e te tau na maua se tato vaenga le o tupe lea ia so soani e foi ne tato me le tau fai Samoa lau faiva ia matulanga o tatou whawhailelenga o tatou pole whangota o tatou wava nei tangata fo ia whaialia ia mai se le tau toi whawhau tatou maketio ia ia tulanga umalawa e so soni ie o lo whangota ina na tai whale me lata ma me mamau e mai se foi lau whawhailele o tulanga na lena malanga atuai malanga mai ai wo umalfono nei pa mo e toi fo i whanua le so tai au malo le se malo foi se malo i lo fionga mana tulamba ia o se ai le na wale tapo mai se tato todo ia ma se tala fia foi ia wale atina ina ia o se tato malo wa i lunga lo penga te fai langi mana ia so taluai ia le fa mo le povi mua ia mai o se matati au sia ngatale fo fa ma itele tanga luenga o fatoanga ia ai se au mai per finangalo la fionga minsta ile nganga male fa mo ma volunga le fo fanga ia mai se o le vai mamao ia wale manu ia la fa la manu le todo mo le vai te pola o le una ia le ia fatupula ia le fai numelo tato manu palangi o le asosi lea le au fai manu palangi tu mua o lo te fono ai le fionga ai to fai ai o lupo pa de mene fo le fo isa fai ngal ben el tato tanga tenga o le ala le lei fo na tape nanga le asosi le o le sa fai le fo ia lo le tunu ai pen sirfia o tato manfafanga por tato livestock division e a fia i mer povi e a ti si de fia o fa la ato o povi poa moa ia pato honey bee le livestock atore na au manatu le au faila fu manu e afia foi male societa to sabai ina ia fatupula ia le nganga o le toi fatele o fai numelo manu palangi o no taimi nei wa umi na vasai ia tatou tapovi e to e vatu ia ai o lo ientel to nungo lo iaini si o la fu manu te telei Samoa o lo te tauna whaasoa mo te whaasoa loi whaafiusua inga o manu palangi umale tunu awa nei tau fia me foi leo le interbreed por me foi leo le tulou lava o le toi fiusua i o tupulanga lava o povi tutonu le lafu manu e tasi ai e le whaasoa i le tunu i isi fo i whai lafu manu e mawai toto fo povi
Ia mela na le sa fatino ino mai tal sanga mai o le atapena le meta o le povi mua. Ia o se la sanga fauta ua. Ona ua muri ta il tato por kalame foi le sa fasoro i waisesele. Na tato amata mai le talo mua. O malore talo mua ua matua maututu langa o sosi malato o faia ia para ko tonga la iti mo fatoa. Ia le lau tato sa vavari lo le waisesele ngai afia inu o mai tu malo. Ia a o le mela le ua amata mai le au faila fumana. Ia ua amata le povi mua. E o pua mua por le mamoi mua. Ia por le moa mua. Por le pato mua. Por le kirapia mua. O mea umana. O mea umana le la o ia wha moi ona o le vaai. Ia le tasi se matawhale. Usa ese uma matawhale o manu ese nei. Ma le wha moi e tasi lava le au ngai wha tupu te leina. E le la sa wha tau nu wai le nei wha tau ngā i whale alili. Se tasi o wha toa ngā se tasi wha tamari o le tunu. Le fionga e fui mono e Sarah. Leva fo ila na whatoanga ma tasi nei whatoanga telepovi la fo man povi Samoa. Polo tau o veina nei o nalo. E fionga e fui mono sa rona. Ia, ai mai se foi ia na isi alo to ina. La tau na le sa fa foi ina le auction le sa fai. Olo awa yatu e to tele ni se lau fai whatoanga sa iai. Ia ma sa fa lau loa tili iai. O se whatoanga tele. Mai o le tu e ngā fōlinga le. E te tau na muri ta i ei leo whai whātonga uma pēr whāpē mana nao. E whaine la to whātonga te tele o e lua me tā ua tolu. O le vau, o le vai, ia ma le vai e le reima skokia. O ina e whai nuai, siaki ai, masta ai. Ia ma iei umatulanga o le whasolongo me masani. Al whamu e moere na o le povi mua. Povi mua o le aunga atoa ia o le whaatupu teleina. O le au whainga. O le au ngā whaila o nai fontanga ia o te sauai nei. O al tō tele o ministare ma te wheloa i whainga whaiba. O ministare o whatoa ngā tunu o Pasifika. Ia o le lava lai whai ia il tūlanga o le eisi whatamari i nei. I ministare Vanuatu, ia Mawhiti, ia Manaisia tunu o le mauti noi le leia la tō tamau ainga. O mea manu palang. Ai mai sea ia Vanuatu. Ia, ua umalana whapsa o tai e whai maise la to assessment pe whamate. La se awale me whaina, watu se tatou utai nei lo le tatou tau apa i New Zealand ma Australia, o le la whasolo tara noanga mo taimi nei. Al whamoe moe vole na o tau abel tanga ona e le tasi se awala. Patupu te le nai o le awala vole o le whai o tui, tu lau lava, tui o sua poa, povi poa, e na abele wha e ave te tui te tonu o manwhawhine i ana mau maile tu lau lava fo i whawhonga mai Samoa i tūlanga artificials, cement, e soani te tonu o le maua povi fau, i tūlanga whapena, i o le si a tūlanga sa whasolo i fo i o le mai o tu lau lava e rei mamau tunina, maine e tato povi poa le mai Australia. Fultasi manu na mai male lava lai fa solo. Kai pel tulanga na le ave poa i pati tele ia na ia mo tato povi fo. Ai ama na ola tulanga o le va tupu telina va. Io le uta povi lava la. Ia ai te tau me ta pena le lei o te talitonu i taimi nei. Ua lava ta pena le fai la fumanu o le lavu fa solo tato miliona. O pa ma me umolo tufa o lo ieri malu pui pui o tulanga masani na ia malupa ia le tapenanga ina ia la watu tatou pofi. Ia o lai lava ma tapena le tūlanga o pa. Ta maua lo whingalo mahinga i lunga lo penga ta whailangi nei tau sanga uangu. Lo whanau no ka inga ina ia tau fiofi le fasio man ko palangi whalavelame. Ia po le ase whingalo lau fionga po tu mau pelu tau fi. Ia mai se o le tau whaila vale ina ia whatula whano ina le whainga. Ia wape stasi le so sani mo la tau pea. O le au masa o le nā lau ta pena le tūlanga ina ia
mautino fa mau ngol mele tate tala no ai. Ei. O le fili no mele tasi o lo iei nei la fu manu I Samoa. O le tato fasi fa le lave fa Samoa. Ia, mo. O le fili no mele tasi na o le fala iti tia o fai no mele o tato papo. O le fasi le fa tato. Ia wawa si le fiele ni upo e vanei. E mari uroto ina polo matua le la loi fo lusfu. Ainga o lo o mau o lato pa ma me fa pena. Mo ina. Ia al fautuanga la vai am tanga wenga mal fainga malo ele pule tatou me o la fumanua atina inga e pau lava le tualalo ia fa nga I tulanga tala fenga I aulo o yaisi a wala fo le fa mama wenga fa fainga fie fa na pus pisopo ia por fa na tope pentato tala no sopea lima se lauta la te puala wa ta una le fatamali o pop ia e fia loa tere ma e fia tangata tere. Afe, ia na te sira fia. Lima se lau ta lau ta o le popi. Ai ta ofi, a wa a e nofo le lei e tausi le manu palangi lea, ai le lei. Me fua, I le tera no I lalo lua afe, tolu afe pe a le lei temi nei. Ai peo nai tima inga ma fautuanga, ave pe la fai fatuanga. Awane I faia mene. Ono tua inga manatu fwela tatou, o me tua I fale velafi. E olona winga, e lea ia la se atina e tupu. A wafo e whaia mene o no whale. Ai a wha pe whaitu langa fo lea I oe. Wai e le ngā tia ta puala o le mele o le tato promoting o le te yola. Ai e fo langa o le whatamari e te po te yola. Wai whatuala utala o le urua I se sere ngā le isa le na fai mai eila usua. Ua le whasiar pofi. E te yola mai pofi. O tō lua whanau o pofi. Mō lau si. O taimi nei. Nā mai loa ia o whatu lo wa teri. Oire ngol pofi. Me o popo. E o tō lua la whanau o popo vai. Ane whawhongo me le tunu. I le anganga na o laere wha nganoa ne lo whanua ia le isa. Ia ono tūlanga le. Sira lao i eita pole le wingo tala. O le stefe a I whatupula ia. Whatua e tango lima I lau manu pala. Gua e loa. La sa vadi lungo le fua. Supermarketi po la winatu tutuila po fe lava. Ai le lei lau se le ni mau. Ia na mau tinoa lola ia le tūlanga na. O le mela na ta o le fua. O le wha ele leanga o mo le tūlanga siri o na tala whengai mau e. Malo, whafkai. Ia, o le ua whanga solo le tala le tupe mo le rei taimi. Ia po o iei ni ua se selenga o tāpena I tumalo. Ala hui se tūlanga o iei le whawhia ngai malutanga ruen. Ia, o lo wha solo ia tau manga salo so utoi tanu I Samoa iei tumalo la ua mata na ngā sorotu. Al mela le utupu fweta po. Ele o mapu lava tatou whalapoptonga fo ia I te tono I tumalo. Ia. Whalapoptonga fo ia tatou lena a matai le talo mua. Ia. Ele mamau atu nei no walua I le whalinga e tau lavo le talo mua whale a lili. La tau mafo I nei e tau veina le whiunga tuatanga loa Ellen Dale. Ia. E o lai whafo ngā runga whawai te. Mino mai fo le whaile la tau talo mua. Na whai ngoa lavo le talo mua I whale a lili. Sa au waru fo te tala. Mai le tawhia fia I lau o manatu. E tau ana whai pe I sef so soni le tangana. Ona e se ale tūlanga lau tele o le. Ua se sele. O le rua se selenga I le tūlanga lau tele o tangata uma. Ai iai whaapotonga whamau popo ala to. Ia au tele manatu la e tinei alo lato. Fo tau mwhai mai. E o la alvaenga vo le sai I safata mōmua. Ia. Na pingi nei fo le sata male na umanei na maiala ia pia fai I marketi fonga nei. Ia, toi whafso tai mai fo I anisi o au fai whatoanga I vairutai. Ia leo te fo ia to la ta pena le so soni fo mo la to tulanga va. Ai pe le nganga o lo fa solo. O fa tupula ia o le wo fatasi. Le wo se selenga mo tu malo. Ia mai se le wo se selenga ma talo bua mo fala poptonga fai fatonga la vai tono no ma fi anga tentasi. Malo va tai. Ia, mana tola tasa se mai malutanga wega. La se atu le vai loa ia wani so mata o polo o
la ulunga I patalanga le foi vai tau o le wa ta pena mo fenga palo tai tu malo tolu ya ma ne foi ni lao e fa marino I ta tu tru ya e mai se o le tau mo fai ai ya o tabali ni to tolu ya wale fenga fi filinga to sai mai lo la tu wa no e wala sa e la fa matalanga ni se tu malo ya ai pe mata wato le la la fai mal palo te tolu e sa o le lo fio Ia, o lua mau masani tapuala. O le tātou tā pena I teimi uma. Pe whaile pālota, pe leise pālota, e tā pena lava le whātua I le tuasa mo o tasi tūlanga masani. Mai le tā pena whātua lima voi naua si le fia. O le tā pena lava ma le ape foe en tātou saua le pālota tele. Ia le ape foe ara na le ara. O mal pālota tele, palasi mai I whainga pālota la iti. Ia palasi mai na ua maliu va ele. Ia palasi mai foi na ua maliu tapunu. Ele lau te palasi mai le au pari anga le leia toto. Ia o epe foi ana le tapena. E sa au wha malosi foi ai nei tamari. O whatu mai o tau ele ia sisi o tau ele se pālota. Ele tu ua o tau e tau te ona o tau. Anga ele whaingo fiel tau ese mai le laitu o le vai. Pe malo pe le malo ai alua I whala vea sisi o tau pai ane le whafunga me le tunu. O lea la, tātou tā pena le leipea. Aua ne I tango wha tum lima pe tā pena wha pea ua yeise anganga mautinoa wha solo atoa. Ia al tūlanga lava ia, tā pena le leile sao tangata ia. O lea wha ua tā pena atu le tātou tūlanga masani. Ia lewa e vai mai upenga whamtalanga ua matafoina. Solo ata o le tamari lungo me masani ai. Ta sele le lei rato fusiua mala e le lei ma le ula. Ma te sui la to ula. Sui la to tolu. O ia sa mo te sabaria tu malo e pe ona ai I whainga sasawai. Ioi, o whateranoa le tūlanga o taimi. Ia, paulava leo le popo inga sa ave I tu malo wa tu lo lava sa mo mal whafunga mai wa matamataida ma ai ni for tu la fon. Ia tātou whaetete lava leanga o le mea lesa whai ma leanga mama. Ua whaalolo maitu malo, whaalolo atu le whainga malo. Ia, ai whamel tu la fon o I whasa. O fa me votu la fono le to isi te mfata pula. Ia mene wo man tato fo I mai o tu malanga nu fa Samoa. Ia ese voi la le tai malona tau tai lungo Faamisionare ai wo manatu. A tato wolo le awala e la vea I ele mele o le tele o tupe alu. O le umol Faamisionare, o le umol palota ai to e puru Faamisionare. Ia o fali manino I tu malo. Malie e le to ia I tato tulanga o le tato falo longa fa Samoa. Si ma e alele. En tato mai fo le fai tato mena al temi nei tato usava vali alo ia tono le whainga palota. Aua nei toi tilo fia pe toi tolo fia tu langa o le whamoe mo ina ia aua nei toi ei lava se metas. E toi lava la vea e toi tau fia mal tu lai o Faamisionare. Pea mo whainga palota. Matau lava I le pangasolongo whanawiloa e me se foi o le tau whai mai o le lai tu. Ia ai pe tau matau atu ia I le miliona o lo whangasolo. E tele lava ina to alia I le tua ngai le malo. Ia le foi au mai lo lato bau. E mo mia se tu e malosi. Ale ase se sila lau whionga. Mo le whainga palota le o la alo tadei. Ia isu I e tolu o le vanga whai. Ia, o te loa lai lava le numela e whai e le tua ngai le malo. Ai, e le tau toe whaamtala ina le tula I ese o whaleta wha. Ia, ai mai se ia si omu ma le wao fonti. O le lato ulangona ia e le te tauna toe a wai e o ono tūlanga o le toe maa popo ia ma le toe whatutuaina. Tūlanga o lo tutupu I le laitu o e sa iai. Ia, ma le alava o taunu I taunu unga. O le taunu unga o le wha maa vai alo ia. Ai te mai whaiwhainga palota mau whare le lei mai whaitoa.
Ia. E le whaingofie la mena te pola mai mo mai al tātou tunu. Mali. O wa fo e le taungofie, e le whaingofie fo e manua uma fina ngalo. E whai e a fia ai fina ngalo tangata lau tele, a fia fina ngalo le tumalo, a fia pare mene, e o foi la e le na fina ngalo e a fia foi te tūlanga le tamau ainga. A fia sisi o manga, a fia ai meisi ai whalala i tū o soi o lo a fia. E alo na winga e le lai titi la le a fia nga tele le tūlanga lea e te lea le mea e fuafua, ai o lau mau ma le tāpenanga masani. Ia pēo no whai atu. E le o tāpena whaatumutumu lima, ia pē tāpena whaatamala, whaatutua i le tua sa mautasi. E omi tāpenanga, te le tāpenanga, mai iai lava le talitonunga al komiti ngāri lue, ia mato umo ngāri lue le tūlanga masani. Tāpena ma le atotoa, mai tāpena fo i mo le talitonunga, tāpena ma le manu malo. Liela. Aloha aftai, ia. Tāsia le whamoe. Mai se o le angatu o nei te mai au te lo te lato i nei le lato whinga palo. Ea, o naua si sira mai le ngoa matua. Naua si sira mai le ngoa matua. Whareaka le ngoa fwoi kua ka whanwhaso. O le toi ngā tō whala na Mali. tapuala leta te tareno ai. Tō whala na o le sairi malo fo le na. Ea, o lea tau piofi atu le tātou au bebesi fo i rungo Facebook. Wa mata nei fo i nā alu mena o le whela wai. Tai nane o lea ia te tau ma le fina ngalo o le sui la vaia o wha mawai ai ma le se lona taritonu. O le mele leile mo lo nei tū malo maia. Ia wa mata fo i nā alu lava le tūlanga o le whaatua o ia upu matala. Ia. Olo on sai pel tūlanga masani ta pola. A tonu e tauru nei me uma i le unga ai o le whainga pālota nei, ai whamare na uma mai sui nei to. O te taulona le to eise si to e piso le au vavao le tūrai o. Ia, moila. O taulo o na pusi no fo uma i vai ane whafonga le atu. Wa o lale si whina ula to e whina wai. Le lava e savali pe luma le tau mwhainga wa me uma ai o le manunga lava ta puala o no le. E lava lea tate apa apai o tau single file e mule atunu. Ia e vai atu. Ia, ele o malolo. O le foi lai sau no atu foi nisi o tato pito. Ia le foi ele o misi tau atu o lalo e. Tau si per file mu se uma le fai ngā parota le nei. Ia na tanga i foi leo le ainga sato maa. Po ferme lao i e tau rumanga o le tāpenanga le fai. Sa ua le whainga palota lea ua anga iei la ua whionga. A ua amatau i tū malo nei e tolu. Ia e moni e au le saunoanga le suiva manu. O i tū malo i longa o le turo. E le ngata o whaleata, pape fo isi umu. Ia a maise ia o le vaa o whonuti. Ia o nisi fo i o tū malo e whaitau e le turo. Ia e pe e moni e la au le saunoanga le ngā matua. E te tawana i to tonu o le. Li poina upu fai ma tonu fai. Ia e mese o le whainga malo o lo tū mai le nei. Pe a fua i lo lanto tūlanga foi tonu o le whale nganu. A e sila le ngā matua ia ale. Ma le to whai atu. O tangata sai tu tonu mo mua o le pārimene. Mai o le tō whare nā le o te loa o le whai e la tō whai tūlanga o le mena se mai e ma o. E le taita ia whai a mātau. Pe muli tu lo lava whata taita i whapauli. E malama o lato fina ngalo mai tasi ale lato vai me te tauna fitu na i mole le lei. O ia malitu malo whai loa. Ia o le lau a sisira mai e ui le tūlanga wa tasi fōre nei sui whawai o le tapu pisa iei o le tō whai a upu. O le tō whai a ale. Ia le ngom tua ia ale. E whapena le langona. Ia e whapena fo i la le tō whai atu. Ia tasi fo i le sui whawai. E si le fia le lei o le tō whai atu o lona a inga atoa. Ia o e fo i na amataina le vaenga le chapi pi.
Ali. Le la titi la. Ale la bala ai filo mai ai male to faya mau. O le tangata fato au fale le maut. Au te vai atu I la na tofa. Ele muri ta I le meo lo ngā solo iai fina ngā lo o nisi foi o sui fau fato au mele maut. Au e loa le leia mau urtu langa o lo iai lo na tamarianga wa pe tatou tara noa va o fonti. O le itu malo e fesili iai Samoa I pou e futasi e tau te whamau popo. Ai ngai li tai ma le va o fonti o tu mo ma pule ia atole o pou fitalai. E le la use e mai ne I tatou ai ngol fatu tu ele tu Samoa ta simal tu langa le na. O fea lava fo I la e fea sua iai manatu malangona le mele o taltonu lava o la tau to fa fatamari I le ua ta pena mo le taimi nei ma olo o matua yo mafana fana le taunu unga e taunu iai whainga whiwhiringa lea. Alo vai. E o mata watu ni sio. Sui sa lango le whantu toile to sa motas. E pe o lewa maalo ofe mai lunga le penga te whailangi wa mata na lato. Nei si vanga I titi. Whatu se vanga whau whaifo. O le ase si sila la uofa. Ia la foi se mantau ia I lato nei pe aisa walai o na lato. Foi tu ese o lato finangalo. Ia a o le o tu le whainga malo ma ua tau lau o lato wha moimo. Ia, tapuala o le whai ungo le aso le mwhaina tātou tāwhia fia pēr manatu malangona whao Sofia moe aluanga pa ia malu le tātou au lango. Ia le whatoa savari nei le tolu tausanga o le tūlanga o le wha moe lua tausanga o le whainga malo. Ia ma le tausanga na tapena ai, tolu tausanga o le wha moe. Ia o mai tauwina le tūlanga na e fo ia nisi ua ia tūlanga na ua manatu whapena. Ia ai sisi voita puala I le tūlanga lava I o le larolangi ma le tāmir saka. O ia te ilo ai ia le au lango whamaoni. E wai o le upu lea tātou te saba wali nei ma tau mawhai ati na e le tunu e whaua lo ma se asustasi. E le manono I ngā luenga o le whatino le malo e le lai titi. Na e te sila le pufu whaitu la fitu asol vai. Mai lava le fionga te mai tei pāre mia ma mato umorka. Tai o whora wal fau whetalai msui ma maru al pāre mea. E le lai titi le ngā luenga o le whasol. Ia ila ngisi taimi ua a tonu atangi ai o le whasolongo ngā luenga ma me whapena. E o al tatou miliona le fo e pisai wala mo kuai. Wala mo whapenga whai. Ai sea o whai whaianga mai le mema le. E whai al tatou au sui langolang. A o le tau tatala mai fo o lato e leisa lato wa ia e pisa mai o lato ni sa pito siri na whaiti. Maro lo le lei pe na aua le tau talangia. Aua le tau talangia mai petu mai pelem ta upue. O le whasolo atu tu lango whainga whawai ma mea whapena. Ai, o le nganga lava ia la ina inisi foi o sui whaari o lato whina o le lato le nai tau. Na angina mai foi dem ta upu nai inisi foi o uso o te whaile lato bang whau. Whatu le lei. Se o le whatu na o malo te mokalasi o le oi. Whatu a ia whai ia le lei. Aua ni whata longa I vai. Pe os ia popa. E pe o tūlanga leo e whai o ni tā inga, mani muri tā inga, poni langona. Whai ia mau tūre lei na whatino lea. Ina nei mai tau mai se si o le wha mau popongo se me whaingo fie. E le ai. E le whaingo fie me o poponga ina i o mai se tino e tasi ina i ma whaina whatūlai ma mo le tunu. Ia e peila mo le tātou anawa masani ta pola. Seo ia te loel tanga te moni le lo whalvang whao whai. Aua nei tātou o tūlou lava, I le mea lava tātou tau pule me tātou alalanga I fhoi. A tātou wolo e tau a ia umar tau ia manu malo. I le mana o mia fhoi se tanga te sau ia e sau tau peu pe papatu o les.
Sau e whai po la ngā ruenga e whai bol whai ngā po la ruenga e whai bol ngā inga whatu tuele tu Samoa tasi. Ea ma tātou olo te masani, a tātou olo le vai. E sāle tangata inu whao. Ia inu mauti noa inu e whatu toe le vai mōresi. Ma tu ilunga o whafonga wao wha inga ia sa. Ia pēr tu langa le nā, ua mai tawina wa iei manatu whapena ia o te manatu e whawhtai mo le taimi tātou mafutai. Ale a nganga lava ia i whamanua lia se whina ngalo sesi. Au i fo i peo no whai atu. O i tau te ilo tonu i a tangata o tangata. O le whātua tua i le tua Samoa tasi. Malo whātai. Si tū tālo sia ia wane i whaia ono le. Tulanga ho le wai pe o le na mori mawina i le tapenanga le tua i le tua Samoa tasi. Ia sa to tele i lantou i. Me sa i lantou lo e mpapa au i tu lo pa. Ia sa so ni atu i tapenanga o whainga palota. O le winga la whamtalanga, ia awane i se ese ia ono le manatu ina ia sapotu le whamorianga le nā. Ia ai aulava ina o ina ia o pongi se whamua moetas ina ia manuia lo tātou turu. Ia se tapo i ngā Samoa o le mata watu i nei. Ia wauta wawaiat. Ia pe uto e whaitio ni se le tunu sa sosoni atu iei. Ia le fuwa ese le mea ua watula i mai ei. Patu masisi mai nā tōfua. O le tūlanga le nāta e peo i le tate mai tawai a wae. O i e te ilo tonu waile me sai le tō ma le whatu o le tangata. A whain tātou wanga i mai suit whai ngā malo. Leo suit whai ngā malo. O lala resi me tue whai tātou tātou ina ia manuia whai wana tātou wholwhola. A e lea ngāte whama mulu ma tue diliu mai tua ia ma tue anga i e tue wheau. Ia ma tūlanga whapena ma tue tustusi lima. O te lo lava e leise si o tātou e ato toa. Ar maupo ponga ma le tau tinonga ina ia nofo whewhat. Ma ia tutu whatasi, ma le masani lava. O le tutu whatasi tātou te manui ai. O le tutu whatasi fo ia e manui ai whaiva. Ia na united, we stand, division we fall. O le anava na i le whaina se, e pel tūlanga le nā, pau lava leo le anganga, ia a whapelo la tau whina ngaro la. Ia tātou whapena on whai. Alo whapai. O ripoti ma ngā rue ngā komisiosu. Ia wau la ufionga sa se e mai e no fall from talai. Mal fa ngā solongo ripoti nei. Pe ia lau tau mata watu e se longa lava o tau nule pale mene o na whae lo lau tele lo lea maanga wa ai lea tutu u mamori mawina whae unga. Ia pe tau mata watu o lea ua folai luma mea ma folai malai. A o lele i whai ese pina ngalo o le pale meni. Te mai pēr pina ngalo lau fionga i le te fona. Ia, oi tū maale ale ia le ua tūla i le teimire nei. Ona ua iai li poti tai pela li poti lea le whainga palota. Ia. Li poti ia, ele ni li poti light. Mo ila. Li poti lau te tele mama ale wha maunga o lai ei tu tonu. Ai le tūlanga sa o lava ia tapuala. E iai le whai te tenga. Ia. Ona e mai taunis o li poti nei. O li poti a komisi su ana whai. Ona i e rolo le mawhauwhau. O le mea lava e sauri li poti. O le mea nā la whai. Al whamani nonga Samoa i lau whaafonga mai le neitu lau le fiafi. Ele o le whai unga muli muli. O le swing o le tūla whono whai ngā pālota. E sauri li poti lea uangina i lungo le mota. Ele ai. O le whai unga o le whao ngā ina o le whautuanga a li poti lea por komisu sui. E fua i lunga o whelafo inga. Ma le whai unga pālimena. Mali. O a umala mea nei ua o atu i whafu. O le mea sao sa le tau o na tau talangia a tato wolo le tūla whono o a mio tau aloa ma le pule le pāre mene. E le mawhai o na tau talangia se pepa le pāre mene ua i lumo se komiti. I whafo atu le mota. A ele i talanoa ina i tono le mota. Mandela. O le tūla whono mālosi na nā tasi iwa on the power and privilege of parliament. A mio tau aloa mana tau siri le parliament, e le mawhai.
e le mawhai o na tala noa ina, se matau, wai lumo le palemene, o le a fou e whai se whai unga le palemene. Ia. O na tala noa i whafu, a ele i whai wina le whai unga le palemene. O le tula fono le na, ma le tula fono siri le nao na maluai tulanga tau whasala launga, mo so se matau pula mele. E tai wangina, ia, e pei o le tulanga fo ile na sai e fo ile le tule la i chapipi au fo feta lai fo chapito isili lava o na sai e tula epa ile mele nei tu lo lava e masani ana misa i mara observa ile mele o le malanga ia tu i fa oti ai le tara no ina fa se fa un parliament e ale la o mai tau temine ia o mausa ia le sau e tala no li potiva a le i fa se fa un parliament o le tu le tau na fa mal malama le label fa fongas ele o mta upu uma ia na mai le fa un komisio su e ile parliament o le mea na e fa o le fautuanga la mai io ai fa logia fa un wa tau ia el committee ia ma le latonga luenga ma le latom tafa io ina le fa al fa un mun mun ta upu nei o parliament lo ia le la ua matana ina i fa fonisio fa lau e ma ale tu fesidi ai le tunu ma le mau tonu ai ia e pela o fetuna ingol mele na ye nei i tu langa i tu malo ye ve siene e wa o yo le so tu malo e fa tuanga le pai nei wa ave a opo ave o i mati e tu au ia mai le tu infanga e masasina mai i de fartanga la o le male ale le yo le pan a fo le winga na lo tala ia o fai pule ma le tofi o le tu le fai la tala le mele la le me wala ina saude nei fa unga fa pene tato wo e vai le no fai nu mela au tato le le tu o no tu langa fa le nga nu ia ma fa la fanga tato feola ma ku ma tofi e Samoa o tu la ia tapuala e te tauna lio le fo wa sa fafo le fam talanga le mene nei o le ia e palota mai ai ia tangata sa molo lalam papa au ia tunu ma ia e ma ale nam o le usa komiti e le ina fai e le o se fai unga na komiti la tau te fai o lava o lo le komiti malana ia fo iso suenga na fai o uma na fai le tau tinonga al vang fai mal fatu tu ele tu sa mo tasi o le mele fai ma o tato manifesto ana le fa so ia ila ula tu lalo mala u fo I fautuanga le tato atu to al tai to al tai langa le tu lo lava o le ua pena I fafo le dipoti ma le tu langa o le fai unga ma fautuanga al komiti wa mai o pe o faru fe sasi ai le mautono nisi o finangalo le atunu ai le io o le vaitele o le vaitele al parliament e fai le ton e watu ai level tu langa nei te i wa save u sasai ma save u sifo e mfa tupula i ai le bevesi o finangalo le atunu o no le anava lava ale I tue ngai al malo o le fa bevesi ia e watu pea le nganga fa mafana e malanga fala e au de paia mana malu a fai wai fafo li potile ia fa senga ne pe mele tu lo lava ia le so ai o le tau ngal matai ia mo ele fai le tu langa le mal para me ia ai ua lo tia mai fafo o pule mai fafo le famatau au le yo o mai fai um ele la pe ko ia le kaka sa marsua vai e pe ko ia kaka ko o ka fa le la marsua vai ia on me masaniana le vai terminate o so ai ar fai so vai awai ila uma tau ia ila o fiong no le foi sai lungo le penga fai lang fa sal lunga le fiong al fon lai le finangalo fanga le balia fon lai ta pula vale nei
ia maua solia ai le mamalo le palemene. Ia o pe o le tau titilo fo ile le ia tai au ma le foto ai mai o tau pulang. O la fa fela ona fa ton. A o le usolo musa le tau teini. Ia ona talepe nei tu la fono ai mai se o le mamano le palemene. Na fata o tau ama matua. Ia ai ma fo mai lava ia ilanto o le vana le palemene. A o le tau sia le mamano lau fio. Ia, e pēno vai atu le observa talwai nei. O sa waila le upule na, whai le mea o te whatu e whai. Ua te tō te whaia le mea le o te whaia. Peo le tui ngā whaupunga lata mai ane nā le mea le tu. Tā pito i sili o na sai i aso i le au whai newspaper. Ua tō te lotea mta upu wha pāle mene. Aile i o le pāle mene ma le teimi e tera noi. Ma dilo. Ia lela le teimi na nā tūlai le malo. Ia lela u tūlai mene le teimi nei wa leto e tūlai le malo. E lau tau solo musa le ale, ave mta upo le pāle mene whatala noa mai lunga o le penga o whamtalanga. Ma lunga o penga whasala. Ia, e taki alwala le au ngol mta upo le nei. Ia o whamara si o le tūla whonu. Ia, moila. E pauna le au wala o te loe soani le tō wha mawha o le whong whitalai. Ia, o le tūlanga o le tau mawhaina ia vavena o na whaise tūla whono le lei. Ina ia maru pui e le tūlanga le tauno ie. Nā lo va, thank you. O le sa e va mo tau a fil pāle mene ni va yeso. Le tua manino au fala il finangalo le whong whitalai. Ile ave o le whata aua i ngā ruenga le Komiti. Ia awa ele o ini mata o tu ngai ono au fia ele pale mene. O se mea fōko o se mea lava e tu sai matu la fontu mauma whainga wha pale mene lau fiong. Ia ele se tula fōko atupul tolo pōl fono ele ai. O lo ile ao lava o le whongo whetalai le pule ao e whaiela na mata whaio ilea. O le ao fo le whongo whetalai le tolo pō fono, le ao fo le whongo whetalai o le whaio se fono whao popo. E ni mata upu onga onga. Whailea. Ai sila fia lai oro i mata upu onga onga. E te tau o na tolo fia i le fono ai whai. I peira mata upu ta oto i le teimine nei. O le whainga palota le whasolo. Ia, ma le tūlanga o le mata fono whainga palota le utatia. Ma le tele o isi tūla fono, le te tauna wha mai e whatasi mai. Ono whetau iaila ia ma le o le whainga palota ia September. A le fono ia o ke topa. O te logo matua i el tūlanga le tamau a ingo se fono e whalitemi na. Wa whainga palota. Whatau tosu i fōwia, wha umali i poti. Ma tele mata upu e onga ai, ma toto ngā ai le tūlanga o tanga e whai. E pēr tūlanga le nā, mana tūlanga, ia e pule al stafu nei le lau na wā. E pule a speaker, te puala, pule a speaker na por kalame. Ia wau, ia le pule le fono ma, wau e fo e tāna i fono i tūlanga, ia malo wha, tai pe o le ua manino. Ia wa le fo wa alu le ngasu ia e o tolo pona nei tawa fia ma fono ila o sapate amal palmen ia o te lo le lava ta oto le pili po fanga speaker lo fio tato onsa tato tali lupe o mau na fo e tali ia le pili el speaker po fe el nam tau ia pe na tatara no pe lava ile tau fu le ia wa malmalama ile tunu o le pare mene tulu se pare mene ulangia se pare mene el loa ia e tulanga o le uta oto mai ai le fo ile le pidi le fiong o le fongfetala il fai unga ala tati ia fa pea e puta el fongfetala le tulanga o lana mata fai yo i talo ai le fono pe toro fier fon o tauto e to mana tu ile le temi foi o la fun tau kuma la fam sinonga ia wanga ninga pale mene la fonga ia e te sa mal fam sinonga e te le sa pale mene i folinga mai o le o to rotate mai an tau pule nei ia ma to e uma ia ina to
Kai matau yai, I fela fo ingam fanga solongo, o tau urmanga I tu sanga wan. Yeah, tala malfalo lo tapuala what comes around goes around. Me ta vidi awone ngalo. Ole fua te fua ina atu te fua ina mai. Ia, moila. Ma le lava fa solo al mene na no ai faia se ngaluenga I tu langa o lo wa mi tonu ia ma mama o lo loto e fata no. Ai faia ono ni winga alu alua. E fa o se manua po ni fa fitauli po ni maftianga I sesi. E te to inu ai. E la wa sa no tu langa le. E la utato va vai o me lava na fa fau isi o le wa to inu ai. Ele se mele mata. Ya, o mai tu langa le miliona wai. Wa vai fu tu wa mata ona fanga solo la to miliona le fa wanga. I tala tu petanwai ia misina u fori mole tala foule wa tala tu pe foule u tau tol pamen. Ole miliona la vai tapuala wa au ta feloa. Madi. Ole u sila le tunu. E le mawhai o na to alia le mta upule nei wa se sa Samoa le tato miliona. Ma e le mwhainto tu ua. E ui lava mai le tele o tu lau lava o fue lave ulu. Ia ma fue lo la tu langa me whapena. Tu langa e awha I nai le whasoronga le leo ngā luenga. E lava o mai tawina ua tato walu tu langa o le o se e lava le sao le tunu. Madi. Valea o le lota ia pe Samoa o na o le tulafono o le mtaupu o le mtaupu fau tatou tele fia mo nei mea o le tu watu ni tupe te tele whape nei e whai ai le atina ino nuu mai tu malo o lo o whasolo fo I whainga whaavae tau tupe le malo ina ia pui puia se lenia le tunu o wana I tupu peo isi tu malo watu tu whawha tu lau lava tu whawha palpala malo le mea le ai le tau whaatau sa o atu whaatontono atu le awala e whaia. E peo le anganga le nai watu pēr le whaamalosi si tato atu. Le tato wat. Koi titi au ma le leire tato miliona momua, a le utatia miliona lona lua. Ma le lua se la wafi o le tau sanga momua. O le lava e whaasoro ngā luma. E le la titi ru tau. E le la titi fo le whaaturanga mai o fina ngalo I tu male. Madi. Mai le alofia le mena o le fina ngalo le tu malo. O le fina ngalo le tu malo. O le me pito sili na la mo temire nei. Mai le mawhaina alofia le tu langa te tau. Mona whaatino ai su ele awala. E no ele awala fon. Al tangana nai o le lavo tato vai. Walu awa wase tato. E te furu iwa o watu I le reisi luas furu montupu I tu ma. Pia la to miliona. O fa solo la vitua. Ta vaso nek. Ma e le la titi na nga wenga. E ui va I le tele o fa upunga se ma fa upunga tau fa le anga le an dungo le pengo fam tela. E la fa fena fa tu sa mai. Le lua tau sanga le nei tau ka muta. Ma le fia se furu tau sanga. Ta penai ma tau fa sa atu isi mele ia ini. Mele na luma fo I tua upu matala. Waere mai ala ngā ruenga na whaile whaso tau sanga. Pātusa tu saire ngā ruenga le tau whasa sao atu temi nei. Ai te le anganga ina ia whai, e le lei whai ia mautu, whai male atu atoa. Ale ia ia tapuala. Waru tātou. Wa le o te ta ua se mata upu lau te foi le te fisiri. Ia pe whai pe le whai pe tu. O ta vidi tātou. O ia lai fia iai o le na. Ai fia awai, fia mai. Ai fia ta vidi fafo, ia ta vale vale atu fafo. Pafonga atu. O le siru luri e. Ia ona la fatu lea mo le fata fiti ma le tawalunga I la wosionga. O le tulanga foi le tusuenga. Ia po le ase tulanga o iai o le ase mai. E fola I lumo le tudu umare pāle bende. Ia wai tasina mata au po le tuli mata ia Samoa. Ia awai te le lava le ngasu lea e tau maua. O le ta ona
su eina ia ile pangasolo tatu malo malang falo lo fiong Ia, o le tafa yo ila vai o le tanga luenga o tupe, penta ia, o le memo ni muri na ufango ia o mana pasia ia company te tele su tusi e lua. A to te whafoina le whamoe moe msara le te mau. Paula vale o le tato tulanga e mana ia fo le lua ina ia tele vaveiso suenga. ia Mai te loe le te mau a sa mai whafo nei mau mea uma tato tere noi. Ma mea o lena o mai whainga malo. Mau mai te tonu. Peo no whai atu fo i le lava wangina mai fo i lungo ni spepa ni sio me sa tere noi fo i ni sio whainga business mai si faltele malo te tere o le tunu. Ia le usa lunga tulanga vo le we egi grey. Le lava usa lunga i whamtalanga ma me fo wa tupu ai. Le vaa ma le malo. Le fo wangina. Ai o te tere tonu ta puala. E le o te mamau. O tato tonu urole le tulanga lea. E me tonu le iai le. Paula valeo le ha popoi pele tunu ia to taipea mala mai le ta yo lo fa solo nga venga e renta mai nga venga le tanga venga mal minista tupe ale lai le fata o se somo fala wilo tu malo e to lo walta pena nga venga palota o te to te liu i le atunu u taiao fono le mato komiti nga due e ana fikai le so e tal fiangai mo le fionga i le te mai te pandemia mal fon fete lai fa solo la e anu tato ma lo foi e tawanta to wo sa vali tu malo e o le abano le lei le ta puala e tau talangia pe ia si umu mo le va a fonti ma fale ata fa o le tau talangia le ma fale o Samoa me o fatino vai tau te saba vari foi mal tato manifesto ale na fai o le manifesto le na o le maufa vai le na ma o le moli ma wola le na o mea na tautino ia Samoa ma me o fai ma me o lo fa solo fatino ma le ase si me o tato fa va na en tati tiro le po la le pasene o me o fatino ma me le fatino a lo fa solo e lei a tole tau sanga le fata do tau sanga ma nei masina ia pe le nganga na e tau pena lo ngona i le abanoa ai o le fa fonga le atunu i me umana fa lawi loa ma tinu e o le abanoa le leile nei e toe fa manato ia Samoa me umane na tau tino atu le fa solo na fai ma nei alo fa kai ia ia le usau na ngai la ufiong awa le wa ta toi tau no i le kai me fa kai nai le ta por kalambe ia la fotue la ufiong ni so vai toi se sa no ia lo falo tanga venga lo falo bang fa fai ia fa pe foi ni so mata singalai ole tau ngai na ta fa tal no ngai ne te la ufiong fa fai te pola o le me siri fa fai o ma faina fa tau no ta por kalambe Mali. Sa iai lava le tulanga poe ina nei meane o le mawhai o na whatau nuu. Ia le tau sanga mai fo ia le tatu e kaisi a wina le whawa wina le tatu po kalami. Mali. Tau sia ia i le lofo le tua ia wha lao ai prea le connectivity teimi uma. E wale tau ua le ua peia leta te whetara noa i whatua oi. Lata atu, lata mai. Ai whawtai le tua. O leo mai tau atu. Ia wala wha te konolosi. E whai anta wha soa. Wala utele la le tā por kalame. Ona o leo wa e awa uma mai whina ngaro rei. Nā tu o le laki. A le la uma whono whoatoa nei li tātou atu nu umare nei fo i wha lau i le basa Pasifika ma New Zealand ma Australia. Ia tau la mai o e kerope. E tau loa le malo telo meleki. O tele lola po i se si atu nu e la lata ma le malo telo meleki. O lo iai tulanga uma e whai o le tele lo o mawelto tele o tatu atu nu ia tu momo pole ma tutuila ma manua. Sama uma ia e tau lo Amerika ia tele lola e tasi lau tā la ta pola i nara te mine. Ia e sa vali tolu tā la i nei. Amuia oe o te tonu e tau no wha amuia. Wha amuia tu le whala le nāua e se e ia nei vai tau e oe. Ia a o tulanga lava i o su e ngā manu
Ringa manuia mo ainga. Mori le nganga whaftai Samoa ilau mo mai netu lau le fiafi. No le tato por kalame whaftai tua o te mo ni lau lai whaua o le tato por kalame. Mori fo le nganga whaftai tele le whonga o le tato por kalame. Au wai whatasi mamau mai vasa e fia. Ia u maua le whaavanoina o le taimi tāua walwha moe moe whaftai fo'i le. So maltoina ia tanu vasa whaavanoina o lona sā. O lona whanua. Mai se whoro na maota walwha moe e mai se langolango sua le tato. Langolango malosi o le Samoa utasi. Ia, i ele te tonunga Samoa ma i tula le fiafia papa velo ai tato por kalame masani nei Soalepule a matatu al nei sorolo ia masfarele ia mfa sol vai pe tu masani tai foi la wa yesu ni si ofionga li minsta leo foi mo fie ia wala la fe ngai foi ma asisinga ma i tulanga martatu se fasara la ina i foi mo fie ai tau lumango tato por kalame. Ai manu te reina nei e fiafi Samoa i lau whawhai, Samoa nei ma tunu mamao. Se foi le paia ma mamalu Samoa o lala i tawha e fia o le rarolangi. I mamalu wha le tala le lei, e me se foi paia wha le atunu, ia matulanga o le malo tātou talo i le atua ia wha i wina le veaso malmanuia, me se foi whaiva matiuti o la whenga ei. Ai manu te reina nei e fiafi ta kuala, rofa te le atu, i le nai tu o le vai, me se foi lau fionga mala ingari e me se foi lau whenga i whaiva ma tiute mga luenga mātou pati pō ia matapua ia lau wala whaiva ia mamatua maisha mātou tapua i atu mana o leo muuru ama le miti ia manai ponge iti e whai eitu langa le tau mawhitanga ia manu te leina lau fionga whaiva ma tiute mātou wala whatu pasoi foi ama i manuia pō ia malole tanoa i lau fionga te teifono le sa fa le fulu ia a o mai mo le tudu mata ngal fa sa bulianga Samoa io faivo le rei fiafi ia e talia ni so fisili sa mo miai so filangalo lungo por kala para rei Soalepule ta poi ngai lau fiona te telefono ia me se foi o le lau fontele ia ma le pai o le canisia le titilava le ngang fa tai per sa no le fiona minsta ia no le ava no e pe ona tu ina mai ile tapo inga Samoa wao ia mai bau tele se o i maiti ia ole nase o nanga ma le tautua ale porkalama o le Soalepule awala o fa ponga ta kwai ia fa mo ina po le fa tai per sa no le tele minsta sungal toina ia le anga trvasa ia mai se lava o le nei awala o fa ina fa to wina nei so tainga tato ta soli e mai tai fa mo le yaso Pau inai tan para para de Soalepule. Mau soi fola de lo que me está. Dai. Ale foi de dia fala ala ilungo le ea ole awia molte tu le tudo. So tai pea fa tai foi to fa na se singa malta tu sau tu ya la teliguatu ya manuia fa nga malolonga le tudo po soi foi ya vai manuel po. Fa soi foi. Soi foi ya.